sudah ulangi tujuan malam Blitar Tulungagung Kediri sampai dengan Kertoso. Kami persilakan mempersiapkan diri di peron jalur 3. Periksa dan teliti kembali barang-barang bawaan Anda, terutama tiket perjalanan Anda. Pastikan jangan sampai ada yang tertinggal di ruang tunggu stasiun. Tak ulangi.
kamu sarapan loh. Nah, matasin dulu. Jadi orang dulu kamu sarapan, tapi kamu tetap aku. Kembali dulu sarapan. Buat wah ini menurut asik.